Bayapsong, hamjakna hinkhe langma tongsanino hamjakdi. Hamjakna hinkhe langma tongsanino hamjakdi. Langma choi thangmani yagulo khe jotono hamjago. Langma chowi thangmani yagulo khe jotono hamjago. Tini sago langma tongphuru khe kebo naisikya borokrok. Tini sago langma tongphuru khe kebo naisikya borokrok. Jephuru sakni hoite langma kwmai thango, aphuru khe jotono nini mukhangno naina bagwi li nor norwi nailaio. Bui sama kok kubuino. Jora kariwi kok sadi hamjakma borok bai. Jora kariwi kok sadi hamjakma borok bai. Khwna hamjakma borok se kwrwi wngwi thangkha hwnkhe jorano tamo khainai? Hambai jotono no ani Yaluk Production channel no naitongma bagwi, norokno jotono no paiphlaiya hambai tei channel o kwtal hinkhe subscribe khaidi.